Eni yıladan Kazayak gimnaziyasında eni örtüyü koymaa deyni yapılacek işlär 1 milyon 100 bin leyadan, ne tutêr 35% bütün proektin paasından. Kazayak küüyün primarı Anatoliy Uzun nışannadı, ani işlär yapılêr üüsek uurda hem plannara görä. Bu yardım edecek başarmaa işleri vakıdında. İkinci aftanca işlär giderlär. Döküldü poyas, taftalar oturuldular erinä, hepsi gider nicä lääzım. Biz bunu kontrol götüreriz primariya tarafından, kontrol yapêr tehnadzor, ani biz tuttuk, ani para ödedik. İşlär giderlär. Sanêrım, ani bu parayı, ani biz hazırladık onnar deyni. İşlär dä olacek paraya görä, hepsi vakıdında olacek. Büün poka ne var, büün ne yapılêr, hepsinä gücenmeeriz, hepsi islää, hepsi gözäl. Gimnaziyanın başı Alla Uzun nışannadı, ani bu proekti hepsi pek bekledilär. Proekt yardım edecek diil sade koruntuda hem sıcakta uşaklara üürenmää, ama üüretmäk proţesini dä taa üüsek uura kaldıracek. Bu proekti biz çoktan bekleeriz. Şkola 61 yılı var, uje geçti. Yoktu şindän yapıldığına bölä büük işlär bu şkolada. Bizdä yoktu nicä lääzım örtü. Ondan bizdä herbir yaamur ili kaar yaadıynan olardı büük problemalar. Gelärdilär, yardım edärdilär. Hem primariyada, hem picin, neredä bizdä orada akardı krovlä. Sora şindi yaptıynan bunu, bu proekti, şkolada olacek sıcak, taa sıcak. Uroklardan sora uşaklarlan işlemää, işlemää, spokoyno işlemää, ani olmayacek bişeycik, düşmeyecek bişey. Bütün proektin paası gimnaziyanın örtüsünü diiştirmää deyni 3 milyon leydan biraz zeedä çeker. Oleg Dologla, Leonid Arfınos, GRT Haberlär.